Gant ar morer Eugène Riguidel o poliñvat war e vag e digouezhet bas ar redadeg e kêr Gwened. Deuet da roiñ ur vartez d'un eilmaer. Tont a vez lakaet d'ar fest gant an aozerien evit brudañ ar yezh. Gwened a zo unan eus ar c'hêrioù e-lec'h ma vez ar muiañ a vugale benn ar fin skoliatet en hentennoù divyezhek. Bez zo ur youl a-berzh an ti-kêr da gas ar brezhoneg war-raok, met memes tra er gevredigezh tro-dro 'vez ket santet kement-se ur santimant breizhat gant ar boblañs. Diaes, diaes un tamm, n'on ket boas da redek neuze. Kanaouennoù, gerioù-stur ha tout se a oa plijus, ya. Evit stourm a lakaet ar yezh da, da dremen. N'eo ket marv ar bronneg. Aveit ur vro, quoi, peupier zo pouezus, ha setu, plijer a dain ur bronneg, on zo ur bronneg a voe, a voe, setu, poent bihan. Ha goude kêr Gwened e kendalc'he ar rederien war henchoù ar Mor-Bihan noz ha deiz evit un droiad hir. Alies-mat e va graet un digemer a-feson d'ar gourserien o treuziñ bourkoù bihan. Fest, tamm eus fest, bo akordeon ganeomp, ra an treu. Ya, ya, ya. Bravo, niveau lum tum tu chantes. Ha plijadur ranker kaout rak hir eo an hent c'hoazh betek Douarnenez.